n'umutima wanje bivuga. Papa, murumuna wanje mbakunda pe. Nitwise umuryango wita mama Dadi Gihozo. Uyu ndirimbo nayituye umuryango wanje by'umwihariko niyo gisubizo ekide. Mama wambereye urumuri, wanyigishije kubaho mu rukundo n'ukuri, wankundaga ndazi kuvuga, ijoro n'umunsi wagiraga ngomba umuntu. Papa, intari yanje namenye gukomera kubera inama zawe, wampaye ikinyabupfura n'ishema, akura nk'umugabo uhamye. Nzi ko atari buri gihe mbibabwira, ariko mbibitse mu mutima, warakoze kubaka mu buzima no kumfasha gukura n'ugera gukunda mama. Papa n'umuvandimwe, Imana ibahe umugisha, sinzababura. Murumuna wanje niyo gisubizo gide, dufatanye urugendo ntituzatatana. Murumuna wanje uri umunezero, ibyishimo byawe n'umutuzo kuri nje, twiruka hamwe twaseka tukibagirwa byose, ubuzima n'Imana iyo turi kumwe. Mama na papa mwakoze kudutonesha, ubuzima butoroshye nimugeze mureka, wakoreye urukundo mugira byinshi mureka, ndahiriye kutazabatenguha. Mbafitiye ishema, mbafitiye urukundo, babikiye umutima wanje, ibi ndirimba n'ukuri gusa. Bitwa Mahwa Dadi Gihozo, ndi umusaruro w'urukundo rwanyu. Ndagukunda mama, papa n'umuvandimwe, Imana ibahe umugisha, sinzababura. Murumuna wanje niyo gisubizo gide, dufatanye urugendo ntituzatatana. Ndakunda mbashimira mbere y'isi yanjye, ibi ndirimba n'urukundo n'ukuri. Mahwa Dadi Gihozo yabivuze mbikuye ku mutima. Ndagukunda mama, papa n'umuvandimwe, Imana ibahe umugisha, sinzababura. Murumuna wanje niyo gisubizo gide, dufatanye urugendo ntituzatatana. Ndakunda bashimira wambereye isi yanjye, ibi ndirimba n'urukundo rw'ukuri. Mahwa Dadi Gihozo yabivuze mbikuye ku mutima.